mayroon oh. Yan, bisikleta. Tulad nito. Ayan. Oh, yan oh. Yun, Kalisa. Ayan. Hello. Dito yan. Dito yan oh. Sa Vietnam yan. Sa Vietnam. Yan. Hello, Vietnam. Malayo pa pupunta namin. Yan. Market na pala to. Oo. Wala. Mana tayo, wala kaya rin punting. Kaya ka doon po ang mura. Ano ba yun po? Ito, ting, anti-coffee. Yan. Daming bilihin nito. Maraming bilihin. Kaya lang wala tayong pera. Ayan. Mga sapatos na dito. Ayan. Ganda. Hindi ko alam kung saan kami pupunta eh. Ayan o. Hello. Yun o. Daming bibili o. Yan. Sallallahu. Yun. Grab. Meron Grab t-shirt. Yun. Dami. Nagpapalit kayo ng pera nila? Ay, daming patos. Saan kayo nagpapalit? Magkano yung palitan nila? Parang baklaran ah. Okay. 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 Yan.